Dia, ikot. Ikaw, ano ka? Boy o girl? Ako. Joshua, hindi ka na basketball? Dito lang. Ayan yung sandaan, sabi. Sabi yung ticket mo. Yung ticket mo. Oy, Jane! Janelle! Ayan, bulan. Hayaan nyo, masagasaan yung anak ko. Sabi sa tipinki. Kinuha. Kinuha. Yan yung huwag ka tumakbo. Kinuha. Kinuha. Daddy. Play tayo, dada. Play. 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 Ako po, pinadis mo ako. Tayo ito. Ako, masakit yan. Kasi, Tusok. matugo. Oh, dudugo. English. Blood. English. Blood. Tagalog. Dugo. English. Masak. English. Taktang. English. Masakit. Tagalog. Sakit. O, takot ka sa aso? Sa dog? Wag aso. Takbo. Kaya nga. Sino? Ito, dito. Dito lang. Wala daan dito. Kasi lang. Wala nga. Wala aso. Wala. Doon ako. Doon nag-walk. Lahat yan, teacher. Dalawa lang. Ano yung dalawa? Yung dog? Ako, boy. Ay,